For Chinese New Year, we clean the house and sweep the floor. It's time to get rid of the old and welcome the new year. 春节前我们打扫除户主引行。 Antes del año nuevo chino limpiamos la casa y barremos el piso. Es tiempo de deshacernos de lo viejo y dar bienvenida al año nuevo. Next, we put up red couplets and paper cuttings on doors and windows for good luck. 我们在春联剪春花扎鸡扎里。 Ponemos carteles en paredes rojos y papel picado en puertas y ventanas para la buena suerte. Then, we buy new clothes and get haircuts to start the new year. 我们买新衣服、剪头发，新年快乐。 Compramos ropa nueva y nos cortamos el cabello para empezar un año nuevo. On Chinese New Year's Eve, we go home for a big family reunion dinner. 除夕夜我们回家菜，年夜饭团团圆圆。 La noche anterior del año nuevo chino vamos a casa a una reunión familiar para una gran cena y celebrar el año nuevo. We eat chicken, noodles, fish, dumplings, and oranges. All are symbolic of good luck and wealth. Oh, we made those last year with clay. Comemos pollo, fideos, pescado, dumplings, mandarinas. Todos simbolizan la buena suerte y la riqueza. On the first day of Chinese New Year, we say Gong Xi Fa Cai to grown-ups and receive red envelopes for good luck. 年初一，我们先扎水，拜年岁岁平安。 En el primer día de año chino decimos Gong Xi Fa Cai a los adultos y recibimos sobres rojos para la buena suerte. Then, we set off the fireworks and watch the lion dance and dragon parade to celebrate the new year. 我们放鞭炮，看舞龙舞狮，庆祝新年。 Prendemos los cohetes y vemos el baile del león y el desfile del dragón para celebrar el año nuevo. I hope now you've learned how to celebrate Chinese New Year.